C'était un beau spectacle au milieu des ténèbres. La lune qui sortait de ses voiles funèbres et qui glissait entre deux tours. L'orage qui là-bas s'avançait dans les nues. Le château qui voyait ses têtes chenues. L'éclair sillonnait les contours. Les arbres balancés par le vent qui murmure, qui secouait la nuit, leurs longues chevelures, avec un bruit religieux. La cloche du hameau qui tintait l'agonie, et l'écho qui mêlait une sombre harmonie, ce concert prodigieux. Prête, aussi l'heure où vos têtes divines doivent, ainsi qu'une ombre errée sur les collines, mesurer les cieux d'un coup d'œil, planer avec leurs frères au penchant de l'abîme, mêler des sons confus à ce concert sublime, chercher la gloire ou le cercueil. Allez la tête haute et l'œil brillant de flamme, la tempête enfumez-les aussi votre âme, voler sur la croupe des vents. Respirez le tonnerre, enivrez-vous d'orage. Comparez votre cœur et voyez si la plage gémit autant que les vivants. Et si vibrez sur vous les doigts de la nature, vous êtes son clavier, et voici, je le jure, son air d'inspiration. Elle fera sortir de vos touches divines ses accents dans vous-même au milieu des ruines, serait en admiration. Le monde est une harpe immense, chaque corde rend un son merveilleux, sa cadence et sa corde sous les doigts d'un musicien. Le prêtre qui tient le monde en son génie, de ce vaste concert répétant l'harmonie, en est l'écho magicien.